Morning internet yake. Sono pali video ina imene kupanga trend kwambiri pa internet. Video yake ndi ya documentary yomwe anapanga BBC yokhudza ma penguins. Ma penguin amakhala ku Southern Hemisphere, makamaka ku Antarctica, South America, malo ozizira kwambiri nthawi zambiri. Ku New Zealand, South Africa komanso ku Namibia amatha kupezekanso. Ma penguin ndi mbalame zoti sizimauluka iti koma zimachita swim, zimapanga swim so fast. Iti kusambira kwake zimatha kuthamanga 25 km/h m'madzi. Ma penguin atali kwambiri ndi ma emperor penguins oti amatha kufika 1.4 meters kutalika kwake. Sono ma penguin samauluka chifukwa choti mafupa awo ndi olemera kwambiri. Zasiyana ndi mbalame zoti zimauluka iti. Kusambira kwawo amatha kupita pansi pa nyanja mpaka na 500 meters deep. Komanso amatha kukhala 20 minutes osapuma ali pansi pa nyanja. Kufusirana kwawo, kufusira banja, penguin wamuna amatenga mwala amakampasa zimayi amene wamukonda. Nde mayiyo mwalawo ukamusangalatsa komanso apingwini onso akamusangalatsa amavomera. Nde kamakhala kabanja ndithu. Njonda za chipingwini zimakhalira kutolera miyala kuti zisangalatse azimayi, kuti zichite attract azimayi. Amatha kumenyana ndithu nkhondo ndithu azibambo achipingwini chifukwa cha miyala, mwala wanga chifukwa chonena kuti afuna kusangalatsa azimayi. Sono mapingwini amatha kumwa sea water iti madzi oti amchere aja amunyanja chifukwa chonena kuti digestive system yawo imene inapangidwira ndiyonena kuti imatha kusakatulamo mchere uja ndi kuchotsa. Pamene amatha kukhala malo ozizira kwambiri chifukwa cha ma fat reserves yawo. Ma fats amene ali mthupi mwawo amathandiza kunena kuti azimva kutentha. Komanso ubweya wawo ndi otentha kwambiri, uli thick, umakhala ngati afunda ngati chiblanketi, ndi amakhala otenthedwa nthawi sakhala ozizidwa, isamva nawo uzizira. Miyendo yawo inalengedwa yayifupi ngati njira yowatetezeranso kumphepo kuti pakhale malo ochepa kwambiri oti azimenyedwa ndi mphepo. Nkona amakhala malo onena kuti kuli ice yekha. Komanso makalazi yawo ndi camouflage. Mbali ina ndi white, mbali ina ndi black. Akakhala pa snow paja amatha osamaoneka, amatha kupanga ngati covering china chake osamadziko kuti palitse ma penguin. Komanso akalowa m'madzi, kala ya black yomwe ili pansanaja imatha kumapangisa kuti pasamaoneke ngati kuti pali chinthu, ngati njira yodzitetezera right. So akakhala mtimabanja tawoto amapanga decide kunena kuti kodi tisoyana kapena ayi. Decision iyo imabwera depending on kuti chakudya chilipo chokwanira. Kukakhaune kuti chakudya ndi chosowa ngati kuli kachilala sort of, amasiya satani nekuti saswana amadikirira chaka chinacho kuti aone ngati chakudya chitakhalipo. Akaona kuti chakudya chilipo in abundance tidzatha kuadyetsa ana athu amaswana. Akatero ndi kuti wina amakhala kufundika mwana uja iti kukhalira kuti adzimva kutentha, pamene nzache mbanja muchatu amagwira ntchito limodzi. Wina athamanga apita akayang'ane zakudya. Akakhala kholo limadya chakudya chicha, ndi chakudya chicha chikagayika chikachitira digest amabwerera nkulavulira khakati wachisanza nkapomwa mwana uja basi amakhala kumadikirira kuti makolo akazimudyetsa choncho. Amasinthana apita wina abwera, wina apita wina abwera. Feeding season ikatha anati chatikakula pang'ono amatha kunyamuka mudzi wonse eti chigulu, thousands of penguins kusamuka kupita dera lina loti kuli chakudya, kuli madzi, kuli tinsomba chani, nde amanyamuka chigulu ende amayenda ulendo wautali, sometimes up to 1500 kilometers. Amayenda amangopita, azingopita mchigulugulu nthawi zonse. Nde penguin uyu akupanga trend. Apanga trend chifukwa chonena kuti a BBC anapanga documentary yawo imaonesa gulu la mapingwins likusamuka likupita ku koloni ina kukayang'ana komwe kuli madzi ndi chakudya. Ndi ananyamuka onse bwinobwino koma mmodzi kaya zinaenda bwanji mutu mwanangotembenuka kwamba kulowera kwake. Chimene chili chinchodabwisa kuti mudzi wonse kupita uku iye nkumapita kwa opposite. Olanzake wana achita kuima nkumamuyang'ana kumasonyeza ngati akudabwa kuti achimwene zakhala bwanji, koma chimweneyo sanaime, anango ayang'ana ngumapitirira ulendo wake. Anzake kudikira kuti mwina atembenuka abwereraso, iye sanabwerere, anapita mangopita mpaka crew ya BBC inakakumana naye 70 kilometers away. Akuyendabe, akupitabe ulendo wake. Ndi komwe amalowerako akuti there's no way adachita ku survive. Koma iyeyo amadziwa kunati kumene ndikupitako kulibeko chilipo, koma kuli bwino ndipite ndekha.
anasankha kuti akuataya anzakewo. Wangobeba choncho eti aliyesa akuzira interpret mosiyanasiyana kuti why iye anatembenuka kuwasiya anzakewo chifukwa chani eti wangofuna panga nawo cheyazi kumupambeni.